Veteranu husu ba governu atu aselera projetu reabilitasaun ba estrada urbana Baucau. Prezidente Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál Munisípiu Baucau, Fernando Gusmão Berdú, husu ba nonu Governu Konstitusionál atu hadi'a lalais kondisaun estrada urbana Munisípiu Baucau, tanba daudaun ne'e kondisaun estrada aat loos ona. Berdú hatutan manutensaun estrada ligasaun rotunda Vila Nova Baucau ba Merkadu Munisipál foun ne'ebé kompañia Roman Grigio halo kuak daudaun ne'e abandona hodi bele hamosu asidente tráfegu. Ne'e mós be ne'e halo be saida, estraga be komunidade ninia vida duni. Sira ba motór maka ba merkadu. Maibé ita estrada kuak ba mai hanesan ne'e, bele monu, balu bele kanek, balu bele mate. Ne'e maka ami hakarak husu, sira tenke be lalais. Ha'u mós rona, Gambara Beoki prontu ona. Maibé oinsá maka seidauk la'o, ita hakarak husu, ne'e tenke la'o, tenke la'o. La'o, ne'e labele. Koordenadór Ekipa Destakadu Munisípiu Baucau, Diogo Cipriano Caleza hateten, parte Servisu Obras Públikas Baucau halo ona karta despaxu hodi hapara kompañia Roman Grigio, tanba jestaun servisu tarde, halo projetu nia kontratu mate iha loron 31 fulan Maiu tinan ne'e. 5 dias sei halo konklui, se la konklui, ida-ne'e mak foin ita bele ko'alia fali buat seluk. Entaun liu tiha ida-ne'e la konklui. Entaun, iha tanba ne'e parte sorin-sorin kuak hela. Entaun, husi ne'e, diresaun be Servisu Munisipál Obras Públikas, Señór Agostinho Ximenes, hatún despaxu ida mai dehan para ona. Tanba ida mós hanesan ne'e, be estrada rurál, estrada urbana ne'e, iha hela be prosesu topografia. Ne'e agora sira hala'o hela topografia. Entaun, be, depois, parte ida husi Nagarzo mai to'o ne'e kan sira tau ba prioridade. Se hakarak aban-bainrua atu ezekuta uluk, ida-ne'e mak ezekuta uluk. Entaun, se ida-ne'e tama ona planu atu halo ezekusaun, entaun di'ak liu nia para duké orsida be proyek di atas proyek ita ulun moras. Ho ida-ne'e maka, sentidu ida-ne'e maka haruka nia para maibé orienta para atu taka fila fali, kuak sira ne'ebé ke'e fali, ho fali rai de'it. Maibé empreza maka ami ko'alia bolu mai, foin lalais iha dia 17 de junho 2025 mós, ami bolu mai, empreza maka ninia kapasidade hanesan ne'e nafatin. Relasiona ho preokupasaun ne'e, jornalista GMN tenta konfirma ho diretór kompañia, maibé la iha fatin. Entretantu, estrada urbana Munisípiu Baucau ne'ebé atu halo reabilitasaun hamutuk kilómetru 23. Feliciano Venâncio Belo, GMN.